ngumlibolo igama. Oh yes. Sizukulwana kaQhoboshiana. Ndingumntungwa ke mna. Kumalingi ihlubi isiqwabane ngelengele. Into engathi inkosi emntwini kuba inkosi ngokunokwayo. Yes. Ugolela ndilihlubi ke ndilingelengele. Nkosi baba Mlibo. Ngiyalibulela elithuba kodwa nje phambi kwasidadele nzulwini mandile nje nzilizwi. Okay. Kuba sikwingingqi eyehlelwe sisehlo. Yase King Sabatha apha eMthatha ukuthi kunduluke abantu ngesiquphe ngolhlobo. Yanga ezo families zingonela uba uThixo bekhona nangalomzuzu babakhulule kuba siyibonile imeko ibingaphezulu koba umuntu ebenokwenza kodwa ke kubhlungu kunjalo kuzawulunga. Tatam andifuna ubuyela apho masibulele nangalomazwi uwenzayo apha kwi-podcast le yethu Cups podcast. Siyabulela kakhulu nathi siyatsho bethuna on behalf of Cups podcast okokuba uThixo uxolo uThixo othando uThixo ozuko ungathi angazolula impiko zalo kwezo families zinyembezana unjalo wethu uThixo kodwa ke uThixo amthandayo umuntu uvamsile umvisa kabuhlungu.